Amogus. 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 Амогус. Ой, сало, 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 українське сало. Ой, яке ж воно смачне, і його завжди мало. Амогус. Амогус. Сінгена, сінгена, сінгена. Ялмайр кам кергене. Амогус. Амогус. Фінландія. Фінландія. Амогус. Амогус. Ушку, ушку, ушку. Amogus. Amogus. Yoshim spashim, mochalem se prijim. Amogus. Amogus. Tuzume bor imalines, imam bagas kam kalines. Amogus. Amogus.